Selanturnyané pinaka pamilet panguntap, inggih punika perwakilan saking Désa Adat Ketapang, Madé Okta Rapinanti. Lagi 5 menit saya. Iya. Fokus nih. Kirain, kita bedanya, baru 10 menit kentong. Oh, itu peringatan. Kentong itu peringatan. Belum nih, Pak. Om Swastiastu. Belum ada waktu. Semeton bagus lan jegég ngajak makejang, lan jejani ningehang satua. Ané jani, tiang lakar nyatua Bali, sané mamurda Mén Tiwas ngajak Ni Mén Sugih. Kéné koné satuané. Kacerita Ni Mén Tiwas. Saja ia buka adané tiwas. Jeg seken-seken ia tiwas. Tusing ngelah apa. Ada buina harta brana. Nanging solahné Ni Mén Tiwas becik pesan. Demen nulungin timpal. Demen mabraya tur jujur. Né jani kacerita Ni Mén Sugih. Saja masih buka adané sugih. Mén Sugih nak mula ia sugih pesan. Liu ngelah harta brana. Nanging solahné Ni Mén Sugih malénan masih ngajak Ni Mén Tiwas. Ni Mén Tiwas demen nguluk-nguluk timpal. Angkuh tur demen nguluk timpal. Nah, né jani kacerita Mén Tiwas lakar nyakan, nanging ia tusing ngelah api. Majalan ia Mén Tiwas ka umahné Mén Sugih. Disubané neked di umahné Mén Sugih, kéné baosné Mén Tiwas. Swastiastu, Mbok. Mbok Sugih, swastiastu, Mbok Sugih. Masaut ia Ni Mén Sugih, lantaran ia mara bangun. Krepak, krepok, kiik, wah, nyén kaki jani suba kauk-kauk. Héh? Nyai Tiwas, nak kénkén jani semengan suba mai, kauk-kauk buina. Masaut ia Mén Sugih, Mén Tiwas. Anu, Mbok Sugih. Tiang lakar ngidih api, Mbok. Lakar nyakan tiang tusing ngelah api. Masaut ia Mén Sugih. Apa Nyai Tiwas? Ngidih api? Api dogénan cai ngidih? Mimih Ratu. Nah, lamun kéto, aliin malu kutun icangé. Nyanan, disubané kutun icangé kedas, kebaang Nyai ngidih api, buina baas acrongcong. Nyak koné ia Mén Tiwas ngaliin kutuné Ni Mén Sugih. Disubané kutuné Mén Sugih kedas, sajan jani baanga ia Mén Tiwas ngidih api buina baas acrongcong. Demen pesan atiné Ni Mén Tiwas, ngéncolang ia mulih lakar nyakan baas ento. Disubané Ni Mén Tiwas nyakan baas ento, sagetanga Mén Sugih di jumahné. Buin kaskas keskes, bakatanga kutu aukud. Sret, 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 sret. Mimih Ratu, buin icang bakatang kutu, nak kénkén Mén Tiwas ngaliin icang kutu, adi subakat kedas bana bok icangé. Disubané ento, ngénggalang ia ngéncolang Ni Mén Sugih ka umah Ni Mén Tiwas. Disubané neked di jumah Ni Mén Tiwas, kéné ban Ni Mén Sugih. Eh, Nyai Tiwas, Tiwas, Tiwas! Ijul mana totonan, Tiwas? Masaut ia Mén Tiwas. Tiang, Mbok, punapi, Mbok, punapi? Eh, Nyai Tiwas, nak kénkén Nyai ngaliin kutun icangé? Né, buin icang makatang kutu buin aukud. Mimih Ratu, Mbok, sugra tiang Mbok Sugih. Nak tiang suba ja marasa kedas tiang ngaliin kutuné Mbok tunian. Yén saja cai kedas ngalih kutun icangé, né polih cai né, nu ada kutu buin aukud. Ngénggalang ia Mén Sugih nagih api ngajak baas ané suba baang Mén Tiwas itunyan. Né jani, mai, mai, uliang mai jani, api ané kabaang icang ajak cai. Jemaka lantas api, baas, neked ka saang-saangné Mén Tiwas, brondola masih abané mulih ngajak Ni Mén Sugih. Maseselan ia Mén Tiwas. Buin maniné, buin Ni Mén Sugih nundénang Ni Mén Tiwas lakar numbuk padi. Tiwas, Tiwas, tiang Mbok Sugih. Tiwas, né jani tumbuk padin icangé. Nyanan, lén suba kedas nyai kelah numbuk padin icangé, kopakin nyai baas duang croncong. Nyak ia masih Ni Mén Tiwas. Inggih, Mbok Sugih. Disubané kedas I Tiwas numbuk padin Ni Mén Sugih, sagepanga buin jailné Ni Mén Sugih ngorek-ngorek baas ané suba kedasina ngajak Ni Mén Tiwas. Mémé Ratu, buin ada latah duang kéténg, ngéncolang ia Mén Sugih ka umahné Ni Mén Tiwas. Disubané neked di umah Ni Mén Tiwas, kéné ia Mén Sugih. Mémé Ratu Tiwas, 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 dija nyai Tiwas? Kesiab buin Ni Mén Tiwas tur masaut. Tiang, Mbok, tiang, Mbok. Eh, Tiwas, dibi buin icang nyai ngalih kutu, nu masih kutun icangé bakatin icang, jani tundun icang nyai numbuk padi, buin icang makatang latah duang kéténg. Né jani, uliang, uliang buin baas ané kabaang icang ajak nyai. Mémé Ratu, Mbok, ampura tiang, Mbok. Baas ané kabaang Mbok suba kajakan tiang, Mbok Sugih, ampura tiang. Nah, sing kénkén, mai aba tokonyang jani. Baas ané suba lakar dadi bubuh ento, mai aba. Buin masih jemaka baas kayang nasi ané lakar dadi bubuh, jemaka masih ngajak Ni Mén Sugih abana mulih. Disubané ento, maseselan ia Ni Mén Tiwas. Ratu Sang Hyang Widhi Wasa, dados kéné nasib tiangé, Ratu, ampurayang tiang. Nah, kacerita buin maniné, Mén Tiwas luas ka alasé, lakar ngalih kayu ngajak metik paku. Sagetanga ditu, teka Sang Kidang ri sedek Mén Tiwas sedeng netek ngalih saang ngajak ngalih paku. Kletik, kletik, kletik. Kéto ia Mén Tiwas ngalih kayu tur metik paku. Sagetanga teka ia Sang Kidang. Kricik, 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 kricik. Makesiab ia Mén Tiwas. Apa to kricik-kricik? Eh, Tiwas. Nak apa yai ditu, Tiwas? Masaut ia Mén Tiwas. Sugra tiang, Ratu Kidang. Tiang wantah ngalih kayu, ngajak ngalih paku lakar anggén tiang jukut. Eh, Tiwas, né jani. Suud nyai ngalih kayu ngajak ngalih paku. Lan, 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 mai, baokin ira. Nyak ia sajan Mén Tiwas maokin kidangé ento. Disubané paikina, kéné pasautné Sang Kidang. Nah, Tiwas, yapin jani nyai suba sayaga, lan ja jani seluk ja nirané. Nyak ia sajan Mén Tiwas lakar nyeluk jitné I Kidang. Mara seluka jitné I Kidang. Seluk. Disubané pesu ia nyeluk ento, saget banget, bakatanga emas ngajak perak. Liu sajan makesiab ia Mén Tiwas. Lega pesan atiné Mén Tiwas. Mara Mén Tiwas lakar nyambatang suksma ngajak I Kidang. Saget angga I Kidang suba dus-dusin ilang. Nah, kacerita buin maniné, Mén Tiwas lakar luas ka peken ngajak panakné, nganggo sarwa bungah, nganggo gelang emas, nganggo kalung emas, tur nganggo cincin emas. Di sedengné Mén Tiwas ngajak pianakné di peken majujuk, saget angga tetukina ngajak Mén Sugih. Tuh, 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 tuh. Tiwas tuh. Oh, sing, sing, sing mungkin Tiwas nganggo gelang, nganggo kalung, nganggo bungkung. Eh, eh. Tiwas tuh, Tiwas. Paukina Mén Tiwas ngajak Ni Mén Sugih. Eh, Tiwas. Ija nyai maan payasan magenep kéto, magelang, makalung, mabungkung? Masaut ia Mén Tiwas. Oh, kéné, Mbok. Dibi tiang luas ka alasé ngalih saang ngajak metik paku. Saget angga teka Sang Kidang, Mbok. Orahina tiang nyeluk jitné I Sang Kidang, saget angga suba bakatang tiang, baanga icéna tiang emas ngajak perak, Mbok. Masaut ia Mén Sugih. Saja tuh? Nggih, Mbok. Saja, Mbok. Kacerita jani, tuutanga pajalané Ni Mén Tiwas ngajak Mén Sugih, ngénggalang Mén Sugih ka alasé nganggo pakaian sarwa tiwas. Mabaju uék, macelana daki, tur tusing masandal. Jalan ia ngénggalang ka alasé. Milu ia koték-koték ngalih saang, ngajak ngalih paku. Kletik, kletik, sambilanga ngantiang Sang Kidang lakar teka. Kletik, ija ya né Sang Kidang? Uluk-uluk apa ya tiwas né? Cén ada Sang Kidang. Saget angga teka Sang Kidang uli di durin Ni Mén Sugih. Kricing, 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 kricing. Eh, nyén ditu krasak-krosok? Masaut ia Ni Mén Sugih. Tiang ampura tiang, Jero Kidang. Eh, Nyai, nyén adan Nyainé? Tiang Tiwas tiang, Tiwas tiang, Sang Kidang. Nah, lamun saja Nyai tiwas, lan jani paekin nira. Seluk jit nirané. Ngénggalang ia Mén Sugih lakar nyeluk jitné Sang Kidang. Nganggo kekuatan ekstra ia Ni Mén Sugih lakar nyeluk jitné Ni Sang Kidang. Mara seluka jitné Sang Kidang ajak Mén Sugih, seluk. Mara lakar ngancit, saget angga tusing nyidang ia ngancit limané Ni Mén Sugih. Abana lantas ia limané Mén Sugih buin ka alasé, buin ka dui-dui. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 Sang Kidang, ampura tiang Sang Kidang, suudang Sang Kidang, ampura tiang. Buin abana ka dui-duiné. Aduh, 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 aduh. Ampura tiang Sang Kidang, ampura. Subané ditu, lempasang limané Ni Mén Sugih ka dui-dui. Ditu lantas Mén Sugih nyelépoh tanpa daya. Di buin maniné, bangun ia Mén Sugih, laut gelisang ia mulih, tur maseselan tekén padéwékan. Inggih, wantah asapunika satua Bali sané aturang titiang. Titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.